Ĉi tio eble estas malpopulara, sed mi pensas ke festotagoj estas ĉagrenegaj. Mi scias, mi estas elfo kiu ne ŝatas Kristnaskon. Tio kio oni ne diras al vi en ĉiuj tiuj gajaj kristnaskaj kantoj estas ke boacoj kraĉas, ke ili estas egomaniaj princaĉoj, kiuj tamen plenplene scias kiom grave ili estas. Kiam vi respondecas pri staloj, kiel mi, Kristnasko estas resume la plej malbona tempo de la jaro. Kaj jen kial la estro vokis min. Almeno mi pensas ke estas tial. Li donos al mi alian prelegon pri optimismo kaj la spirito de Kristnasko. Ne gravas. Mi iam aŭdis tion antaŭe. Ni malfermis la pordon al la oficejo de la Kristnaska paĉjo, kaj li sidas ĉe sia tabla. Lia lipharo estas makulita per kakao, kaj li portas siajn malgrandajn legokulvitrojn. Maĉgumo, dankon pro la renkontiĝo. Kristnaska paĉjo ne supre rigardas de la letero kiun li legas. Li nur etendas sian manon al seĝo. Gajan Kristnaskon, paĉjo, mi diris. Ĉu vi volis paroli? Kristnaska paĉjo ne respondas. Li nur daŭre legas, ĝis li finlegis la leteron. Poste li eltiras alian leteron el tute nenio kaj komencas legi ĝin. Mi jam vidis lin fari tion centojn da fojoj, sed tio ankoraŭ donas al mi ektremojn. Multe da homoj eble ne scias tion, sed kiam infanoj skribas leterojn al Kristnaska paĉjo, ili ne devas sendi ilin. Kristnaska paĉjo simple ricevas ilin. Maĉgumo, ĉu vi konas Petron Vacon? Kiu? De Poteko, eta Petro Vaco. Jen homo. Ne, signora. Kio pri Elisa Martino, de Adelaido, Australio? Mi ĝemas. Mi ne konas iun ajn ekster la poluso. Du infanoj, de kontraŭaj flankoj de la globo, skribis al mi petante la saman aferon. Ĉu vi scias kiel malofte ĉi tio estas? Mi gratas mian pintan ĉapelon. Multe? Ja, multe. Fakte, nur en la lasta horo mi ricevis 10.757 leterojn de infanoj tra la tuta mondo, petantaj la ekzaktan saman aferon. Verŝajne videoludon? Morti. Ni sidis tie en silento dum momento. Pardonon? Mi timas ke io vere terura okazas en la mondo. Ve, antaŭ nur kelkaj minutoj mi ekĉesis kapabli vidi ilin. Ĉi tio estas malbona, vere, vere malbona. Li kapablu vidi ilin kiam ili dormas. Li kapablu sciu kiam ili estas fekaj. Maĉgumo, Kristnaska paĉjo diras. Mi volis paroli kun vi, ĉu la boacoj estas pretaj foriri. Ili estas manĝigitaj, prizorgitaj kaj pretaj labori. Ni estos pretaj por Kristnasko en... Ne por Kristnasko. Kristnaska paĉjo kapneis. Kion vi volas diri? Pretaj por la okazo ke ni bezonu evakui. Jen, tuj kiam Kristnaska paĉjo parolis, la lumoj estingiĝas. La rezerva elektra generatoro ekfunkcias, kaj la oficejo estas inundita de ruĝa lumo. Sireno sonadas malproksime. Kio estas la bruado? Li demandas. Kompreneble li ne konas tiun sonon. Li neniam aŭdis ĝin antaŭe. Tio estas la alarmo de enrompinto, paĉjo.